Filmitervitys, hea suvepoolist osavõtja. Minu nimi on Mikrand ja mul on hea meel teile pakkuda nüüd välja 10 Eesti filmi, filmikatkenditena, mis kõik meile ütlevad ei. Sest ei saab ütelda tõesti mitut moodi. Saab öelda otse koheselt. Saab öelda kaudselt. Saab öelda solvavalt, hinnanguid andvalt, seksistlikult, aga saab öelda ka mõnusalt. Nii et, olles saanud selle ei, saad sa tegelikult aru, miks sulle selle ei öeldi ja oled selle vastusega nõus. Saab öelda ei nii, et jutt läheb hoopis mujale ja see ei unustatakse. Nii et mul on hea meel isegi tunnistada, et neid klippe välja valides mina õppisin. Sest kuigi ma neid filme olin varemalt ju näinud ja kui küsitakse, et, no, et mis klipid kusagil ütlevad sul ei, kohe tuleb midagi meelde. Aga kui sa neid näed nüüd teatud süsteemina, siis ma arvan, et ma õppisin. Ütlema ei niimoodi, et ma võibolla ei solvaks kedagi. Õppima ei niimoodi, et see suund oleks võibolla minu jaoks kasulik. Sest ei aegalt öelda tahab, isegi kui me tahaksime kõigile vastu tulla. Nende klippide vahel on väikesed nii-öelda suunavad kirjad, piisavalt lühiksed, et igav ei hakkaks. Ja ma arvan, et üks pilt, eriti üks liikuv pilt, räägib rohkem kui 1000 sõna. Nii et pigem mul on teile hea meel nüüd need klipid siin jooksma panna ja enda eest jutustama, kuidas öelda ei. Head vaatamist! Mina ei ole uhke, aga ma mõtlesin, et sa imeliku käia tahad. Mina tahan imelikuga käia. No ütle, millal mina olen tahtnud imelikuga käia? Mis suge jutt? Teele! Ära ole minu peale pahane. Hakkame jälle ühes käima nagu varemalt. Ma ootan sind paju juures. Kas tahad? Oota, kui tahad. Aga kas sina ootad? Eks näe. Mis sa teed? Rehkendust homseks. Kas imelik? Ei ole kodus. Seda rehkendust ei tohi imelikul näidata. Las teeb ise. Ta ei mõista. Kui sa seda rehkendust imelikul näitad, siis ma löön sind. Ega sa ei näita. Nõitan! Lase lohti! Ei lase enne, kui sa lubad, et sa seda rehkendust imelikul ei näita. Ega sa ei näita. Nõitan! Ma löön sind. Ma löön. Ai! Sööge nüüd ilusasti kõhukset täis, puhake, pikutage. Ja kui te jälle süüa tahate, siis minge aita. Seal on toiduained. Teisedele korjavad oksi, teevad lõkke. Ma loodan, te saite must aru. Plika.
Kollektiiv volitas mind. Meid. Teile igatahes suusõnal edasi andma, kulla laps. Andestust, aga lammas konsumeeris meie appellatsiooni. Et meie ei võta suusisse iivagi teie poolt pakutavat toitu, ega maga silma täitki teie poolt pakutavat und. Ja igatahes ööbime väljas. Ja vastutus tagajärgede eest langeb igatahes teile. Nad panevad su kinni. Aigu, jah. Ei. Mis teega on? Ma kardan, et ma ütlen ühe asja välja. Mis asja? Te peate siit lahkuma. Miks? Aigu, jah. See saar ei olegi saar. Ei olegi saar. Aigu, tore. See on rohkem pool saare moodi saar. See ei ole mitte päris poolsaar, aga no nii, nagu poolsaar. Jakka see paljaks riismine. Kuidas on siin sellega? Ma ei suuda uskuda, et teie, et sina suudaksid meile midagi kahju teha. Ma pean siit läbi ja lõhki aumeheks, armas õemes. No siis läheb sinu arvamine papamast lahku. Tema peab minma suurikuks. Aga tu paljaks riismine, tu ei olegi minu asi. Tu on Laura asi. Laura? Minu? Keda ma tahan paljaks riisuda? Tiit. Ma mõistan mõndagi, aga mitte kõike. Kas ei oleks aeg, et sa mulle enam selgust annaksid? Sul on õigus. Kae laatsake loos õlm on selles, et ma jänest läksin laskma, aga lasksin põdra. Ma tahtsin sulle ennegi anda võimalust mõökulli meheks võtta, aga minu nõutamise viis meeldis papale nii väga, et ta peale suure kaasavaraga kogu oma päranduse meile tahab määrata. Ah, siis sellepärast Ludvigi meelepaha, aga seda meid on avati mitte vastu võtta. Ei, minul ole silligi kõneda. Mina sinu valehe vahetaliti, sest minu pole vestmine pavad midagi saa. Renna maja piist välja kaubatud kaasaraha kirjutame muidugi nootarivaan sinu nimele. Mis aga minusse puutub, ma tahaksin nüüd seda toredust lubada, et jääksin luuleteeks, aina luuleteeks. Lootas, et minu naine mind häda kõrral toetab, ta võltab mulle kassi kostiraha. Vaid! Ega ma ei tule alla. Põnevalt, minul on haugu idee. Lähme kiirme. Mul tuli niisugune idee, kui saaks kolmand haugu. Kolmas haukast, jäte, see on niisugune... Mes asjade õitsete siin, tuleks parem appi. Ei kurjati normes, ma ütlen... Noh! Või... Siin midagi koidab. Kuidagi ei saa seda lambasifrit sealt ülevalt alla. Ei ole auk. Ma ei tule alla. Te võite matta mind koos majaga. Kas tasub?